Hola amigos, conozcan al tucán. Los tucanes se caracterizan por su gran pico. Puede llegar a medir hasta 65 centímetros. Estas aves coloridas no son solo una cara bonita. Sus picos son súper ligeros a pesar de su tamaño. Hechos principalmente de bolsas de aire, son perfectos para alcanzar frutas en ramas lejanas. Pero eso no es todo. Esos picos ayudan a los tucanes a mantenerse frescos en climas cálidos. Imagínenselo como un aire acondicionado incorporado. Y aquí les dejo un dato divertido. Los tucanes son unas mariposas sociales. O debería decir pájaros sociales. Les encanta pasar el rato en grupos, graznando y jugando todo el día. ¿Y adivinen qué? Incluso pueden usar sus picos para atrapar gotas de lluvia como una taza. Apuesto a que no lo vieron venir. Entonces, la próxima vez que vean un tucán, recuerden, hay mucho más de lo que parece. Sigan siendo curiosos, amantes de las aves.